eng'emo korwa ase kenyorogia mototendera Kutoka ase nsemo ya Mosocho imeye bunge ya Kitutu chache South County ya Kisii nigo yaganire ogosirwa eri omwana obo abega kogendera kwenyorera chisemi. Joseph Mose nigo abeteka gukora amatemwa a KCSE nabo igo kwenyorera B- asa abeteka korangirwa gocha ase University ya Baraton ase kurende abereka gusiria ogosemeria chingaki ataraba kagwikirana ase University yo boigo okorwara gwaise nako egetango ekenene ase gwikira bona iga babere bagotumika enibe nyinge na boigo kwererwa chingaki baba bagwesoke bene na boigo koboria onde bwensi ole no moyo bukurwa kweneke mnanko basirale na kweneke ngamose obereka gwikirana ase University na kogendera na masomaye muri kito job maangi na bakagotarira ase chinsemecho na boigo gotwariganeria oroboti oro ase nchira iyo wikirano. Chisemi nacho egento kirabege kolenganania abantu ase obogima kurende obutaka negati ebintu biratange omonto goikerania endoto yaye ase obogima timbu atikende goncha ndegete omugako oyo no ari borere ekero twikarana ase nke Thomas Mose gitaga egotoka ase kenyoro kya motentera Mosocho imya Kitutu chache South nigo twariganirwo n'amasyo asasa ogete kurende ekero twachaka gusanga nabwo nigo twamanyigwa egati amakongu bagwetera kurende bono chibesa chikabura nonde iskogaiga obogima bora bokongu koragera okorogokongu mugako yataranyore gento tari hani okomora kwara nkokware bono gakio nchandegete nigo tokomerana na Joseph Nyaito Mose oyu abeteka gukora umukia ase skuli ya secondary kabwato gosemere na chigonchereria enka yaye ase abeteka konyora emini ya B- ase amatemo amanene yo mwaka bw'ekirubere ne merongo ebere a KCSE korende nonyanigo akabaga korangeriwa ase University ya Baraton asataraikirana asengencho yobutaka na bwatendoto yo kuba mwalimu we high school na kolete umukia kor form 1 gutira bagekera na kolete form 4 nkanyore grade kia B- eya nkonyete elinde nyalingo choinia university nyalingo somero bwalimu obu nataite muntu onde wati obwataga siende yonsi none yugo chiroche njengwa nana muchiraroche magena none yekogoto ngwatinde tali ayoka korende ogorwara waise no koremara kwabeire egetango ekenene ase enkayo ase bataranyora ibega lya bene lyokorigeria omwana oyo school fees unatokwera na UNES bunariri oyo rengina omwana oyo leke birangara bigasoe binge mwako tali koboka pikoro bore totali na baraire igo koruchinga kichose bwa koreta amatemo aya form 4 mwako na barense tali kwenyara kende yonse yaigeto omwana no moke agakora standard 8 mwana oyo nere anera akanyora maximum 350 bono ngateba bono kende nkeyo bono bokobera sika ebitambokero byabo byokorigia obokonyi mbirabeka amatunda kurwa ase abantu ao koyo chakaiga nanya konyora muntu ogonte bingaki nkoroto tatore omwana ochose bunyaito agende skuru nabo bakirete igo nonye timbu ati nonye nonde iga nonye nona abantu bekanisa bali bairete cyo purayani skuru nabo bacha chusiga bakandatera bituma bakandatera chingeni bakandatera sabuni bakante mungina no bwato bakongusiberi omugako oyo nabo tomanyete igo bogima tomanyete no bokong timbu ati bokonyi bonde bwensi nonye abantu engana yaene kiwano morisia Justus Elkana Amboga oyogochia ekanisa enka eyeboigo egochia au batemire kubasira korende mbaranyara gwikirania asengencho okugani gwenka eye nigokore igoro igabona batotegete ko present enkeyiga asokani okugwa yakonene kwa bana bali sikotali konyara kwenda school talibo kabara bana bande mbaro batanyarite gotobabu yega asengencho yokoremerwa gaki ababere oyo mora achire no yeganera ise kogenda then we can nabotranyare kobeka umusaso komoke no gosemeria senkeyiga ensemo ya Dr. Mugambi Muinami nigerure kubwatirana n'abantu ao elinde gosira enka eye konyora obokonyi university
esengencho yobotaka gose esengencho yoko lack information igo twachira senka ya bo Joseph asoko highlight case kiaye egere tonyore enchera turanyare komokonya nera join university kiaranto maete nga chisemi igo chikoreta empowerment none chinka chirense pi cheimoka igoro chiabwekana chinka chinde asenke yaberege gusaba onde bwensi oli nokugania okuya gusira omwana oyo elinde abega kogenderera ni sukuru basamari motare gonkonya gaki mondorera amabera gaki timbuati kende gaki waraga ni gotosira elinde nyari ngochoini school na bakobeka ebesa senambe 07 16 43 15 77 07 16 43 15 77 akolete elieta Esbon Majuki kuruase county ya Kisii ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.